Hola, bienvenidos. Hoy os traigo unos huevos rellenos de marisco, fresquitos y bien apetecibles. Tengo 4 huevos, de 8 a 10 langostinos, de 8 a 10 mejillones ya cocidos, 4 palitos de surimi, mayonesa, salsa de tomate y sal. En una olla tengo el agua y voy a colocar los 4 huevos. Le voy a echar un puñado de sal y un buen chorreón de vinagre. Aquí lo dejaré unos 15 minutos a fuego alto. Lo saco una vez pasado este tiempo y lo coloco en un recipiente que lo tengo con agua y con hielo. De esta forma se enfrían y se pueden pelar mucho mejor. Le doy unos golpecitos para que se rompa la cáscara y resulte mucho más fácil pelarlos. Los huevos, cuanto más frescos son, cuesta mucho más trabajo pelarlos cuando los cocemos. Una vez que tenga pelados los 4 huevos, voy a partirlos por la mitad, siempre viendo que la yema me quede más o menos en el centro. Y la yema la voy a echar en este bol porque después la voy a utilizar para el relleno. Ya tengo todas las yemas y reservo una de ellas para la decoración final. Las rayo y las tengo de esta forma. Comienzo a picar el surimi. Lo voy a hacer muy menudito para que se quede también muy pequeñito, igual que he hecho con la yema del huevo. Y también he reservado una rodajita para después la decoración final. La añado al bol. Sigo picando el mejillón. Los mejillones pueden ser naturales, que lo hagáis al vapor, o bien coger una lata de mejillones y también la podéis picar, que ya vienen cocidos, o en este caso son unos mejillones que yo compro congelados que vienen cocidos y simplemente los tengo que descongelar. Los pico también muy menuditos, los añado también al bol y voy a hacer lo mismo con los langostinos. Hay que procurar que todo quede más o menos del mismo tamaño para que después el bocado sea más agradable. Reservaré unos langostinos para la decoración final. Lo he hecho también al bol y ahora ya tengo el relleno casi preparado. Mira qué picadito se ha quedado todo. Y a esta mayonesa, que son unas 4 o 5 cucharadas, le voy a añadir una cucharada o dos de salsa de tomate, o de tomate frito o de ketchup también puede ser. Se mueve bien y con esto vamos a hacer una salsa rosa. Esta salsa nos va a ayudar a unir todo el marisco. Le voy a echar de 3 a 4 cucharadas, dependiendo de la cantidad que hagáis y de la cantidad que os guste de salsa rosa. Lo voy a ir mezclando y como veis, todo el marisco y la yema de huevo se va uniendo. Al final le he echado 3 cucharadas de salsa rosa y una vez que tengamos nuestra mezcla, procedemos a rellenar los huevos. Simplemente con la ayuda de una cuchara vamos completando el hueco de la yema y voy a colocar en un plato. Y haré lo mismo con el resto de los huevos. Si os queda algo de relleno, no importa porque este relleno está tan bueno que después lo podéis utilizar como tapa. Con unos picos y fresquito queda genial. La yema que había reservado la he rallado y con una cucharita pequeña
la voy a ir colocando por la parte superior. Le pondré también arriba la rodajita de surimi y por último alrededor le voy a colocar los langostinos que había reservado. Con esto tengo el plato decorado, lo llevo al frigorífico y lo presento fresquito, un plato delicioso que es un triunfo en casa. Este plato se tiene preparado con antelación antes de servirlo, con lo cual también viene muy bien para reuniones o fiestas que tengáis. Espero que os guste la receta, que la hagáis en casa. Si os ha gustado el vídeo ya sabéis que podéis compartirlo. Os invito a que os suscribáis al canal, que le deis a la campanita para recibir más recetas porque es gratis y nos vemos en el próximo. ¡Chao!